Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap kimi akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Pini Jangmipo 18, 2025 arni, Karbi akhei ta khei kangthim lapen jutang jubat lun tomo ta choklim, dhorom puthi ta ingthimlim pu pen 2.0 Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi padopon. Laso along kachophapon aluhi sarpo aman peng pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma nangchetongdun. Lapen thu, phapangjang aluhi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Minister Nandita Garlosa, Assam HAD Minister Jugen Mohan, MP, MLA, MAC, EM atum chetongdun. Labangso amei along Assam CEM athengno suri suri sose kurupo atum horbong arnam puponsi puthot angdi isi Karbi Lun Barim bang 500 bak amuluk pen kekan paklangdun. Laso along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sitame ning kangsam pen cho-arkli chophejo aphan Rongker ahem hum 100 kimponji aphan klemponpo. Lapen lapuson amei padoponverji aphan Assam Sorkar pen kuti 10 nangpiponpo puta chechakpon. Lapen kurusar apharman 10,000 tangka pi pajirponji aphan lamchak pichikanglo. Sonsi, so Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi mesen me-et pen kechunpon thek apot Karbi arat aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen kachoro pajirpon. Bureau Report, KAT News. কেইবাটাও উন্নয়নমূলক কাৰ্যসূচী, বিশেষকৈ ডিফু চহৰত নিৰ্মাণ কৰা 108 কোটি টকাৰ পথ বা ৰাস্তা ঘাটৰ শুভ উদ্বোধন কৰাৰ সৌভাগ্য হ'ল। অংগনবাদী কৰ্মী সহায়িকাসকলৰ সৈতেও কথা পতাৰ সৌভাগ্য হ'ল আৰু কাৰ্বি আংলঙত অহা কেইটামান দিনত আৰম্ভ কৰিবলগীয়া সৈনিক school, veterinary college, agriculture college আৰু ডিচেম্বৰত আমি উদ্বোধন কৰিব বিচৰা কেঞ্চাৰ হস্পিটেলৰ বিষয়েও পুংখানুপুংখভাৱে আলোচনা হ'ল। ইয়াৰ উপৰিও কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিষয়াসকল আৰু মুখ্য সচিবকে ধৰি অসম চৰকাৰৰ বিষয়াসকলৰ উপস্থিতিত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিভিন্ন সমস্যা আৰু বিভিন্ন বিষয়, এইসমূহ সম্পৰ্কেও আমি প্ৰায় 4 ঘণ্টা সময় আজি কথা বতৰা পাতোঁ। ইয়াৰ উপৰিও কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰায়বোৰ সংগঠনে যোৱা দুটা দিনত মই থকা অৱস্থাত মোক সাক্ষাৎ কৰে। তেওঁলোকে বিভিন্ন দাবী আৰু অনুৰোধ মোৰ সন্মুখত উপস্থাপন কৰিছে। বহুখিনি কাম মই ইতিমধ্যে কৰি দিয়াৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। জুন মাহত মই পুনৰ কাৰ্বি আংলঙলৈ আহিম। আজি যিখিনি বিষয়বস্তু আলোচনা কৰি গৈছোঁ, তেতিয়া আমি আৰু এটা পৰ্যালোচনা কৰিম যে কিমান দূৰ কামখিনি আগবাঢ়িলে বা কিমানটো আগবাঢ়িবলৈ বাকী আছে। তাৰ এই ভ্ৰমণৰ মুখ্য উদ্দেশ্য আছিল কাৰ্বি আৰণ বাৰিমৰ দ্বিতীয় বাৰ্ষিক সভাত অংশগ্ৰহণ কৰা। আজি হাজাৰ হাজাৰ লাখতকৈ ওপৰত লোকৰ উপস্থিতিত কাৰ্বি আৰণ বাৰিমৰ দ্বিতীয় বৈঠক অনুষ্ঠিত হ'ল। প্ৰথমখন বৈঠকতো যোৱা বছৰ মই আহিছিলোঁ, এইবাৰো অহাৰ মোৰ সৌভাগ্য হ'ল। সুন্দৰ সাংস্কৃতিক প্ৰদৰ্শন হ'ল। মই সকলোকে মোৰ ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জনাইছোঁ। এইখিনিতে এটা কথা সুধো ছাৰ, পঞ্চায়তত যি নিৰ্বাচন মানে হ'ব লাগে, সেই পঞ্চায়তত দেখা পোৱা গৈছে প্ৰায় 3000তকৈ অধিক বিজেপি পাৰ্টীয়ে বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাত তেনেকুৱা নহয়। বিজেপি জিলা পৰিষদ, বিজেপি আৰু এনডিএ মিলি আমি 37টাত বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাই জিকিছোঁ। 35টা বিজেপি, দুটা এজিপি। আঞ্চলিক পঞ্চায়ত আমি 280টা জিকিছোঁ। গতিকে বাকী গোটেই ছিটবিলাকত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা আছে। 3000তকৈ অধিক সদস্য জিকিছে। চাওক, কংগ্ৰেছে বহুত জেগাত সদস্যত, বেচিকেলি এইবাৰ সদস্যটো নন পলিটিকেলো আছে। গতিকে ইলেকশ্যনৰ পিছত আমি গম পাম কোন পাৰ্টি কি কথা। কিন্তু বিজেপিৰ লগত জড়িত বা বিজেপিৰ প্ৰাথমিক সদস্য প্ৰায় বহু হাজাৰে ইতিমধ্যে সদস্যৰ পদতো বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাৰে জয়লাভ কৰিছে। Sir, you met Karbi literary organizations this morning. What was the discussion that was taken place? They have certain requests like introduction of subject in the degree level, Karbi language. Then they want that along with English, Karbi should be, all the notification, etc., should be put in Karbi language in Karbi Anglong. So they have a charter of demand. So I have examined it and I said that everything will be taken care of. So what about the Sixth Schedule special TET appointment that you are talking about? TET appointment, basically, already it is going on. There is no issue. Process is going on. Already it is going on. Last time too, I came and I given appointment letter. Now they have started getting salary. Sir, Karbi আংলঙৰ এটা সমস্যা আছে, trading licence আৰু মাল্টিপট্টা লৈ পেলাই বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যাত ভুগি আছে। একচুৱেলি ট্ৰেডিং লাইচেন্সটোতো আমি উঠাই দিছোঁ অসমত। যোনে এপ্লাই কৰক, কম্পিউটাৰে দি দিয়ে। ইয়াৰো কম্পিউটাৰ আৰু ইয়াতো ব্যৱস্থা কৰি আছে। অনলাইনে আৰু কৰি আছে। পট্টাৰ কাৰণেও প্ৰায় মিছন বসুন্ধৰাৰ দৰে এটা ইয়াৰো কৰিছে। ব্যৱস্থা এটা কাৰ্বি আংলঙত আৰম্ভ কৰিছে। প্ৰায় 1 লাখ লোকে পট্টা পাইছে আৰু আজি আমি আলোচনা কৰিছোঁ বাকী পট্টাবিলাকো যাতে দিব পৰা যায়। অসম মালা সংখ্যালঘু এলেকাত পঞ্চায়ত ইলেকশ্যনত কিমান আশাবাদ দিছে? সংখ্যালঘু এলেকাত পঞ্চায়ত নিৰ্বাচন ভালকৈ জিকিম। এইবাৰ সংখ্যালঘু এৰিয়াত আমি আনকণ্টেষ্টো জিকিছোঁ। ছাৰ, যি অসম মালাটো, যি ডকমকাৰ পৰা কছুৰীলৈ পথ নিৰ্মাণ কিমান দিনৰ ভিতৰত নিৰ্মাণ হৈ উঠিব তাত? আমাৰতো দিনে ৰাতিয়ে কাম চলি আছে, খালি কিমান দিনৰ ভিতৰত নিৰ্মাণ হয় কণ্ট্ৰেক্টৰে জানিব আৰু মই আৰু একেবাৰে দিন বাৰ মোৰ কাৰণে জানি থোৱাটো নহয়, কিন্তু পইচাৰ সমস্যা নাই, দিনে ৰাতিয়ে কাম কৰিলে হ'ল। Sir, plains Karbi development council এখন দিয়াৰ কথা আপুনি আলোচনা কৰিছিলে, ভৈয়াম। ভৈয়ামৰ কাৰ্বিসকলৰ বাবে এখন আমি welfare autonomous council September মাহৰ বিধানসভাত আমি গঠন কৰিম। বড়োসকলৰ বাবেও কৰিছোঁ, কাৰ্বিসকলৰ বাবেও কৰিবলগীয়া হৈ আছে, এইবাৰ আমি কৰি দিম। তেওঁলোকে hill state status পাব নেকি? তেওঁলোকতো হিলছ টাইপ হয়েই, চবতো কাৰ্বি আংলঙৰ পৰাই গৈছে। গতিকে ইমান দিনে তেওঁলোকক নিদিয়াটোৱে ভুল হৈ আছিলে। গোটেই মানুহখিনিতো কাৰ্বি পাহাৰৰ পৰাই যোৱা মানুহ, ককাক আইতাকতো কাৰ্বি আংলঙতে আছিলে। গতিকে এইটো ডিষ্ট্ৰিক্ট অট'নমাছ কাউন্সিলে লিখি দিলে তে আমি কৰি দিম, কিন্তু কাউন্সিলে লিখি দিব লাগিব আমাক। Ningkan 2025 aphrang pirthe amonit apap pen kepajokji aphan pu pen Hemphu Arnam amethang asopo ipuvet pirthe nangketoisi Hemphu Jisu Khristo amahang nangtheklo. Atheke kadokave pirthe amonit pap pen keplengset ajok kejokji aphan sungpiklo. Laso ajok alangli methang Calvary Cross thengparpan athak avi pabusi apran chipilo mate chi-arklidetlo. Laso apotsi Bhomta Keme Arni mate Good Friday pu arni hokponsi Jisu Khristo aphan kekroi lapen Christian anim kerim atum an chikimo pen chemathaponsi kardom kardi pen archoponlo. Sonsi Emmanuel Baptist Church Cheksolangso along ta Redemption of Hope along pen athepi enponsi Keme Bhomta Arni mate Good Friday amei padolo. Bangso amei along Romon Teron rapchunbang EBC ahin pen chariponsi EBC asai kamatin, youth, women, general atum pen lun parjuponsi Hemphu Jisu Khristo aphan anong pathepon. Aphi thu Good Friday mate Bhomta Keme Arni alam aputhak EBC adecon Janu Lekthe pen than pajirmiponsi mesen ingsamjin pen kachikimo lapen karchopon amei pachunlo. Borjan constituency keparlo Khatkhati Pakka Field sorkari gaonbura alam ke non malom huri sai aputhak, laso aputhak ko-an ahok ma pu kapatini damji aphan rat sai klembang Molen Teron lapen ari sangho atum pen humri dam pen puthot pherangke amei kangni pen kepachini ponthu. Pini a press meet nelitum kepha abang lalo je Pawan Bongrung pu amen inut laso isi character nangklanglo, mate SGB aphan inut, non Pakka Field SGB alangliphan pusi kedamtang 14 April 2025 arni ilitum kachinghon man kethe Honorable jitu MP Sir Amarsing Tisso alangli ahin pen jitu gaonbura aputhak pu langthe kebi ajoine next arni, date 15 arni ladak Khatkhati Pakka Field area mate Kasiram Bosti lahai along rat atum abang jitu ako kaprek a press statement kepha pen kahuri irap sai nonlo. Laso abangke nelitum ahin pen, Rongbari mate nelitum dak Nagaland border arat ahin pen kisuman ahormu nonlo la arnisi nini angbong misunderstanding ka-create ji aphan penang atum kabor-i do, laso aputhak nelitum abang lam abang paklar ingtung. Nanglitum katuk kave rat ta non neli nanglitum aphan nangchethanji along abang nanglitum detail isi isi alam ta nanglitum observe pametha pusi neli choningriji. Nanglitum kaduk kave ta chinilo je ilitum Karbi Anglong ke border a problem ke Nagaland border, Meghalaya border, lapen inter district a border ta ilitum ningkan arjon arjon ilitum lahai a problem ke solve un-e si. Lapen ke sensitive pik lahai a border issue ke. Thekte lam thekthe te pham koson. Mane sai keklemji pulote ajat asai seta thak susu, thak phram phram, pelu langdang ko bisar abang ilitum klem nangne. Ha. Nupak sovak arti chohu ko bisar abang ilitum klem nangne. Nelitum Karbi Rongbarim ke non pen chiklo jon throksi nerkep sirkep pen nelitum dak isi a Karbi arongsopi senglo. Laso Karbi rongsopi ke pini arni nelitum dak Khatkhati Pakka Field under si nelitum dokok. La neli pa-clear kangtung. Kasi Khatkhati Pakka Field jote niki akehai Pawan Bongrung alangli SGB jitu non dak kechui pu adim along ke non nelitum ta Rongbarim ta ladak si nelitum a future ta dolo. Kasiram Bosti, Dila Bosti, Kharia Bosti adhak dolo, seta lake formally lapu ave ini ta, ke Pakka Field lapen Santigaon, lapen non ke Karbi Rongbarim. La rong pho throk atum chimili pensi Pakka Field a sorkari gaonbura area keman. Non Pawan Bongrung pu ke lake anut kaprek kalilo, neli onglo. Neli ong Pawan lo, nelitum rong isi vetlo dak Khatkhati bihek hek pen do rapet lo, nelitum marble pathu rapet, ho cho rapet ajirpo, ok chusi rapet ajirpo. Lake anut kaprek kalilo neli jirpo. Nelitum kachibuji ta ine kachibuji so boya kali, ning aklong kasi nelitum ta chibuji. Puvoiphit tame ilitum jirpo jirpi ta ilong. Kachipanang me ahut ta do, kachipanang no ahut ta do, kachipanang alam konatsi ningje nangji ma, mentu si serious nangji ma. Ilitum labang, ilitum kaduk kave ta isi responsible en sinang. Athe Karbi atum henung dak pulote, ilitum akhei atum le leadership en-e pulote bang si ako, aricho bang nangchunji. Lasi nelitum arta ave phro phro pusitame arleng sar atum anta chevoi ta phrang non akai ke ilitum Karbi atum arleng sar avepinlo solo. Lasi nelitum bang laso social responsibility bang en nangkok. Pini arni huri sai atum anta kachechinine amonit ta parok atum kali. Ha aphrang pen ta ha ipopo ipupu pen ta chechini rapet saidelo. Neli po ta labangso Khatkhati along thekthedet pusitame ningkan thomkep sose ke thana along ta service pilo, lapen kaduk kave laso along area ke la society ahomas kosonsi jati krehini khei krehini ta kosonsi kedo rapet nangji ma ka laso experience kedo nelitum along ta dependent ke aseko. Neli po pini arni chevoi-etlo seta nelitum tame laso society dak kopisi suli ko ma nelitum chini. Lasi Karbi Rongbarim nelitum keseng nangkok ke nelitum lang-etlo je border arni ke bang aso si plengthu. Pulote dak non dobom nelitum Bongrung arong, Nothok arong, Rongkhelan, Jortokbi, nelitum Long Kathar, Sarpo Kathar, Men Tisso pen chot ke nelitum chohai nelo, ajat a-movement ta ingthur nelo. Karbi akhei amahang la-an pen chot ke, arat la-an pen chot ke ilitum paphrang dun un-elo pu mathasi nelitum ingsamjin ingsam-et pen nelitum rongsenglo. Social environment create lo nelitum. Je Karbi henlo malik, Nagaland border seta. Alongle ke Karbi Anglong amalik ke Karbi henlo abang ke, lapen Karbi Anglong a-territorial a-integrity aphan ke, ke-protect veri aphan ke kaprek kaprek akhei anta nelitum lo, nelitum chepon rapet lo hapet ke. Lapen latum pen cherap re pulote un-un-e. Athe nangtum mathatha. La Karbi kali akhei atum kedo-an ke la Dhansiri ari rail track pen, sorry, Bengnabil, Nokata, Ghurial Dubi, anke la Mainapuri, lapu la jitu Paka Field, Kasiram Bosti, lahai area ke border problem ilitum kelang unjoklo. Hoi keche kebe aso atum si honlo. No doubt. Keche kebe aso atum si dolo seta halatum abang isi angthin langno dak je longle abang jokje det tang keche kebe aso atum di. Amatsi tebok het hala akaprek akhei atum aphan mate akaprek akhei pulote nangtum chinine je itum tebok het state atum aphan di. Halatum aphan abang ke hala, so lahai akeche kebe akhei atum abang longle abang jokje det amat ilitum Karbi Anglong a-territorial integrity ke la Dhansiri alang la keng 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 abang ke ka-secure nailo Nagaland pen Karbi Anglong border pulote. Baki ilitum tribal atum kachepathek alongri an, Rongapahar pen chenglok. Singkiling arong. Di non Singkiling arong, ha Sarbura Bey, Monsing Ingleng arong, Kania Tokbi arong. Lahai arong lapen Kara Rongpi arong, Longhuk Timung, lahai arong an abang Karbi atum si akehoi lo. GB ta Karbi lo, SGB ta Karbi lo. Sa halahai apart abang ke ilitum pen kaprek akhei alongsi alongri 90% alongri chejor japlo, dam japlo. Laso si pini arni solar project angbong vang nangphlutlo mati, council along ta vang nangphlutlo mati. Kalima, de? Laso ahormu abang ke lasi, hoi, pini arni tribal, non-tribal politics do, Karbi Anglong neli la chinilo. Me hinu labang neli pulang de. Office la keche kebe aso atum nangtonpi na an abang pini arni border la secure to de. Lasi ilitum ajat decision le en seta matha nang lama. Lasi non gaonbura chobom adim bade ko gaonbura non chihiri sai adim abang ke neli ahok si pulo de. Lake ekdom guarantee ka sat lo, Karbi akebu ke inut ta avedet. Nelitum first Karbi Rongbarim henlo ka-entry cheng laso pirthe. Lapen Karbi Rongbarim ke inut a-Karbi ave seta direct don 305 a-Karbi nelitum ka-entry long dak ke, lake CEM sir ta asirbat dolo, MP sir asirbat dolo, lapen ke Surjya Rongphar sir local MAC asirbat dolo. Wede latum le nangchi don den, pini nangpaten ton non son den nelitum ta un-edetji pen rat ta demoralize detji. Ta nelitum rat ase angtong, mate Karbi akhei ase angtong lapen ke sorkar. Nelitum lam kilat kilat ta MP sir aphan ta ithe ta nelitum akhei lo pupe mate. CEM sir aphan ta ithe ta nelitum akhei lo pupe. Tangte pini adap abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.